Aprangsi birta kila rado anaphan gardong pajirlo gardong non adaba birta longpen samyu jang terangpi non arjui kha birtang tompen. Kedamtang priniphay kebarni KEC bus registration number AS09 BC 01395 Doboka Pendi Phuanat Kewang Bomahut Doboka Police Station e Parlu Doboka NH36 Kahigonga Dungalong Ihum Ertiga car registration number AS0IF A0 403 pen ahiring tangrak kacitong ajok karabang api cepang no piramat karapi nang kidun bom tom aphan karabang patong tu phitlo. Bangso Ertiga Karalong Kacithap Atul Teron Mithun Roy Lapen Ujal Rayatum ahiring tangrak pen arengahu sunang Lapen Tom Riksa Long Kacithap Inuda Bangka ahiring tangrak pen arengahu sulu Lapen KEC Basalong Kacithap Dunatum arengahu kisotum dulu Bonda Kopai Kimi ahiring tangrak pen arengahu kiso bang avilang Arengahu kiso tumaphan tong sikot pen si kilang ponaphan pon Birta kiri bomahut anabangki apran kedamabang avilang টিকা তো হেফালে আহি আছে হালদিয়াটির পৰা আর আলটাকন আহি আছে ডবকাৰ পৰা আটিকা মাৰি দিছে আলটাত মাৰি দিছে আহি পেলাই গাড়ী ঘূৰি পেলাই আকৌ টমটমলা সাইডত আছিলে টমটমক আহি গাড়ীখন ঘূৰি পেলাই টমটমক মাৰি দিলে আপুনি নিজে দেখিছে মই নিজে দেখিছোঁ কিমানজন আহত হৈছে আহত 3-4জন হৈছে আৰ্টিকাত থকা কেইজন আহত হৈছে টমটমৰ এজন আৰু আপোনাৰ আল্টা বাছত কিছুমান হৈছে ক'ব নোৱাৰো মই হস্পিটেলত ভৰ্তি কৰিছে Borjan Youth Forum atumpen cepatir pipongsi IM Surjarong Pharsar Bura Karditang Tung Elong Kumarong Phar Chikimo Menpen Borjan constituency ke Parlo Amlukhi Rong Thilu Pathok Lamalong Borjan Youth Forum Football Championship Surihinira Inkorakethom Angdungiti Pathupon President FC Pen Longnit KSA FC atumang bongpen Angdungiti Pathupon lo Bangsolong President FC atum kethek muchorajok golhini thapongsi Angdungiti chepahai pondet lo Labangso ang tunggiti ka pathupo na hot aluhia manpen IM Surjarong Phar Karlitang tung elong kumarong Pharachor Sangpi Elina rong hangpi Chesong rong Phar Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar Lapen Dorsing Terang SGB rong Thilu SGB Dorsing Terang Lapen kaprek manpeng gidotum chetong nosi Bangso ang tunggiti ka pathu kijudalong pathu mesen pen pachulpon Gewang Jian Ningtan Sitami BYF Championship Cup Bipon Bekpu Pesi IM Surjarong Pharpen Pachinipon HDP Pen Sarpin Putisu Karbilong Ria Bilta Kedamtang Priniphay Kebarni Bokojan Kuligaon Long APHLC Aracharya Songpen Samson Teron Central Committee Legal Cell Secretary in Church Bokojan L. Elapen APHLC Borjan CC Tumpen Pirangkia Mai Kepapon Kedamtang Priniphay Sirkya Baningwi APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timungaphan Ahem Alongpen KSA Lamding Road Lapen KSA Aruka Pregatum Kenep Kangnang Ponaputha APHLC Bokojan L. Tumpen Ningkang Samsi Chepaklangpon Jasmen itum tong sekot pen ka chingrum alam thebang la henlo patimi ani kang sam letum APHLC Organizing Secretary kursinga ke hai phan la KSA Jasmet Lamding Road atum Thomson rong pi pen atuma group atum kursing timo ke hai phan ahem long dam masi nepon check lasi la so phutha ka bangke nilitum bangke punang ko kopi pot pulo tangte non ini tum chini social media long tum lame chepangjar pik even tum jayaka thar phananda ake no lam pu pik sidame pini ani sinile tum APHLC leaders tum se jakong thuram pen ni tum maju hanta pupe tengkhengke ani tum ana chini nasi nili tum ki pudun kang tungu mangala henlo student long jong sik cyclem bom lang pulotang de student out si tum donangji athima
ili tum student pulo tangte ili tum mesena od adur pensi non obe kimi teman na than pon nangji mum pon nangji lana pon nangji nasi non ili tum kachini ateng pulo tangte lada kapre katum ta akese tum ta involve du pusida me jasemet amen ke klang dong ke thomson rongpi tayando nasi lason alang isi lo pen lang nam lo pulo tangte alang li criminal act si ceplang delo anil te ili tum aron re pensi de ake heno la poson cha kong thura me se dam delo posi Lapuson si kenep kang nang pon pen ke ther ke ha pasai ki claim ki KSA a otam de derlo lapen monon phi anut kapre ka phanta lapuson a sailang no ki claim da triputa phirang kya mayalong ningje pon bangsa long prap jin pen lu arona teng pen insai pon pu puta pachini pon nile tum FIR da pier lo dakta na se lo teng ben sin non bang ke insai nang kok KSA pu chot kalilo umania ke heno bang phujong silason ki bang jilang do kok pulo tangte lo teng ben sila ke insai nang kok Kasalang panon ya hemensi ponder lo ponde kidnapping, criminal conspiracy, lapen isia bangke threatening, lake criminal intimidation polo, lapen isia bangke attempt to murder. Plea a section pen bangke alang tumam pabonang kok pon itu bangke. Nasi kias ejot kali lo, ili tum kaprek innocent citizen atum pan andame lason ke bang jelang hot ke ther ke hap do kok polo tangte lo teng sing tum ke klem nang kok. Kasi alang li phan dak ne ponchek lo ko nang lo thu lo la poson pen nang li tom hospital an la medical la sai phan dampon la alang phan ki pasu are nge pasu pon son duma nili personally bang ke visit dam long lelang setame alang statement ki piateng polotang te kachi thur pon lason da dulo posipu akeng phulo manta lepen sandal pipini anta wi tum ala video long tai tum theklong asilason polotang te tum lake lasona sai ki claim ke odlang no dum se ki claim di itum chini mati pinyani ta kumal lason kang hu ki pon ke kidnapping ke arlo sor tum se ki claim son ke kahen no ot ke si non itum bang ke latum ke claim apot itum bang ke isi ben ke punang kokpo ba condemn nang kokpo jaten ki bangjilang arni bang ke lason criminal activities abang ke awedan nang pu ham phangalong bang lahen lo lapen lo teng ke itum claim nang kokpo laso teng bang ke thiman tum aron do koklo posi ebang cepa pokela ke tum aron kalidan mati di maju ke pansita tum bang ke lason bang ke claim ke dan nangji nasin tuma laso puthak sin semen tum phanang ke phalo lapen non ke bang jilang bang ke lahen lo kumane bang puson do kok pote PHLC bang step deng pu deng bek pulake itu me PHLC bang ke dudun joje lo non bang ke athe apong lo PHLC tum phan lason ja kong thuram bang ke claim stame ni tum bang ke pinyanian da kache thengdun pawi ke di nang tum anta thenglong ke sam jin ben sin tum chet tek dong plo di ai kumarli kar bihiran bo tum chet theng nang ni o bang se jaseme ni tum ki pudun du asi non bang ke alang tum phanta ni tum ki pulo KSA lo charia song phantame alang tum jas especially Thomson aro tum phan bang alang li no leaders pulo tangte leaders asong si do pulo tangte rat ame alang li tum phasi ning chet pom thula sta so teng se dambom pulo tangte tanong te alang li phan bang ke non bang ke kar bilo chari asong benta ar pubena ke pasun tu nei pima alang li pena joksi hala phigi du na tum ke mesena tum tanon ke anong juno dak lo lahen lo ani tum phani tum ngi pachin chalo Kedamtang Priniphay Kebarni Lumbajang constituency ke parlo Mujung Langkaijan Hawar Langkaijan Nangsu KSA sub branch ingdeng hini mahang ke thegarni katalon pon ada porphai ner kebra chiti mapor naipu kolom sing bi ari dengpen KSA alama ingthur pon laso phi KSA along klembang phu bang phi karlidang aduma phan chiki mo pon Bangsolong porphai krisia pormelom sahem kimita bolang pher head branch maipu Sanjip Phangchu lapen Langkaijan Nangsu sub branch maipu kolom sing biatum chelang si ipu pon Apen radamai pi kolom sing bi kachari pon amayalong aluhia man pen abarim KSA maipu thang sing timung Sanjip Phangchu maipu borlang pher KSA aro Mongol Singh Terang Kongchun bang borlang pher KSA aro Ratul Teron Rarasai Klembang Rongasar Gulab Chandra Biatum Chedong nungsi mai ardi chipidun Langsung sabran secuti padingan ma.
Bangso longan parta borlang pher KSA head branch hin pen Prabjin pen Durga Puja Jonel Karbi Youth Festival aprang sahem kimia phan table chair pipon po pusi lamchak chipitikang pusi langkaijan langsu KSA sub branch dun maipu dorsing be pen nang pachini dun Desde Nirvana Pulo, la sini pasal kita porang pot tu sini bercurul la sini la bangso saya hemalom, una fangsi itu ibu di sini kenang sodora, apa yang kaya ciar di sini itu kenang sodora, kasi apa ke dola yang saya minum kenang sodora, ini kenapa? Sudah emergency kenang sodora mangkela, kapong kan ibu di sini naik apa yang plastik ciar naik kasi labang YouTube orang fair bangsa ini kan, puja fair abis itu nang poli porang, kasi dalam nilai tingkat berapa. Pinabirta lansi kangton lo kardom